inyungu ihari ya mbere hari humoriste Burkina pardon Senegalais yavuze ngo hakenewe gusa abantu babiri kugira ngo bakore n'importe quoi. No kuvuga ngo Fanny Lavine urabona kare afise igitsina gore naye ndi igitsina gabo. Nishe. Yes, igitsina gabo. Kandi iyo bishatse birinjira namwe. Ibi bintu ndafise ingufu zanje, ndafise mind yanje, nawe urafise mind yiwe. Bivuga ngo iyo tuzikombinye ni charge negative kuri positive ziratirana no mu mutwe burya no mu migambi nuko nyene. Gukorana na Fanny Lavine bituma jewe aho ngiye kuguruka mu kirere we ababona yuko bisaba guca hasi nandi aho mbonye acika hasi cyane ndabwira nti duga ja kwino level bivuga ngo ni numugisha ndabivuze ko ari umugisha. Inyungu yo gukorana na Libert inyungu ni nyinshi cyane kuko nibaze yuko avant tutaratangwa gukorana ego mwari munzi bamwe mwari munzi hari n'abatari banzi aho gukorana nawe hari ukuntu byatumye umenga abantu bose barabaye intéressé kuri twebwe no ni kwa kundi nyene n'umugisha. Turabasabye ko mudushigikira niyo mpamvu twabikozeho kuko muraba agaciro kuri twebwe. Turabasabye ko mutwakira kuko turazi ko mufise ukuboko kunini cyane hamwe mwo bishira mu kuboko. Rero nkaba ndangije ndafise je akaganuke nateguriye coach. Really? Nongera. That's it. Akagenuke nagateguriye umufasha wa coach wacu kuko mbonye uburyo akora ibintu, mbonye uburyo yitanga mu ibi bintu, ndafise icizere ko nka jewe ndavuga ati inyuma y'ibikorwa canke inyuma y'iterambere ry'umugabo haba hari umugore aciye ubwenge. Byukuri ndabihamya, niyo mpamvu niyumvire ndavuga ati no ntegerezwa gushimira umuntu kuko iyo abari ngaha mba ndakamuhaye amasomo yane ko ntihashoboye kuhashika ngira araza kubibona. Byukuri akomezi abe uwariwe kugira ngo hamwe na Libert hamwe n'Imana dushike ku ndoto zacu dufashijwe na coach wacu. Nkongera nkashimira byimva mutima ko kado yiwe twayikoze muri rusangi nyakuba directrice n'umuntu sinzi ko yibuka message yigeze kunyandikira. Iyo message jusqu'à mena yarampaye ingoga yo gukora no kumva ko sinzi wowe yoba yarayanditse mu buryo sinzi ariko je narayifashe agaciro yantumye nkora ndumva ko hari ikintu muri jewe yoba yambonye ko nukuri ndagushimiye cyane kandi nzokoma ndavyibuka. Kama murakoze cyane. Yes. Malheureusement ngo sigwanje. Pata mic. Sorry. Ndagize mwiriwe kuri mwese. Imbere ya byose ndashimiye Imana mu ijuru ko yakunze ko tunezererwa muri uyu munsi muri kino kibanza. Ndashimye cyane byimva mutima abanyamakuru mwese mwigoye mugaheba umwanya wanyu mukaza kudushigikira. Ndashimiye cyane abayobozi bacu mwarakoze turabakengurukiye cyane byimva mutima. Urukundo mwatweretse ntidufise ukuntu twarusigura ariko turabashimiye. Rero ku mazina yanje nitwa Kuradusenge Arline ariko benshi bakabamenyereye kuri Lina. Imwe mu mpamvu yatumye channel yanje yitwa Lina Movies kubera ari ryo bamenyereye. Natangwa ndi umunyeshuri muri Burundi Film Academy. Ndabaye evoliwe gato nza ndaduga ndatera intambwe gushikaho nkora ibikorwa byanje muri rusangi. Rero igikorwa canje niki ni Top Secret Series ni série nziza cyane yatugoye yari ruhije byari ibikorwa byo kwitanga cyane
buriya rero turabasaba ngo muzobikunde mudushigikire nk'abana b'igihugu kandi iyo umunyagihugu umwe canke umugwaruka ruteye imbere n'igihugu kiba giteye imbere rero turabahamiriza cyane kuzokunda ibikorwa vya Burundi Film Academy ndazi ko turi kumwe twese bishoboka kandi bizogenda neza cyane. Ndashimiye directrice wacu Fanny Lavine yatubereye umuvyeyi mwiza igihe twari tukiri ku ishure yaraduhanura akatwigisha akatwereka amastrategie menshi y'uburyo dushika ku kintu kanaka n'indoto zacu kandi byarakunze by'ukuri byo batubwiye byabaye impamo. Rero turabashimiye cyane byimva mutima aho muri mwubahwe kandi mugira ibyo mutanga n'ibyo musigarana n'ugwaruka ruri inyuma yacu nabwo muze murushigikire kuri nyene mwabikoze nukuri turabashimiye. Ndashimiye cyane abanyeshuri twabanye muri Burundi Film Academy mwatubereye umugisha twarafashanije nka teamwork turi mu gikorwa kimwe namwe sinobibagira umwami Yesu abaho umugisha mwarakoze cyane kandi n'ubu nizera ko ibikorwa byacu bizotera imbere turi kumwe. Hama cyane nagomba nsabe coach yegere ngaho imbere yacu nafise ijambo ndi bumubwire nukuri uyu mupapa simfise ukuntu no musigura mugabo numuvyeyi by'ukuri numujyanama yaratugiriye inama nziza aho tutabonye inzira yaraduciriye inzira biragenda neza nukuri numunyarukundo ntigeze kubona by'ukuri nta buryajya burimwo numva nyene sinzi. May God bless you and bless your family. Narifise akaganuke nabateguriye sinzi ko ugafise yomfasha Dear coach, thank you for everything you do for us. God bless you and bless your family. N'ugwaruka rundi ruri inyuma yacu muzorushigikire kandi natwe muzogobe mudushigikira ntimuzotureke. Nibaza ko byose bizogenda neza. Nukuri Imana ibahezagire ndashimye vyimva mutima n'umuryango wanje urabashimira. Merci beaucoup. Thank you so much. Hama ikindi ndashimiye kandi. Rero kubwirikira wamwana w'umukobwa wawe. Baduga foto. Ama sinda atangura. Komora. Merci beaucoup. Hama ndashimiye equipe technique harimwo de Black Box n'abantu batwitwararitse bitwararika ibikorwa byacu nk'ivyabo ataco turishe atangurane turishe by'ukuri umwami Yesu abahezagire. Nukuri jewe sinari bwabona abantu bitanga nkamwe. Ndashimiye rero muri rusange mwese muzokomeze kudushigikira nejo nitwabahamagara tukabakura muzotwumve umwami Yesu abahezagira amajambo nayo. Bwana imbere yuko ngiye icyo mvuze nashaka abo muri akademi bambwiye ati vyabaye amashi menshi cyane kuri mama rawe na baba rawe. Mbo imbere ya byose rero nagomba manzi nshimire kwanza mwese mu kibaro ciwe ku bantu bose bari ngaha kuri nyakubahwa muyobozi mukuru wa Burundi Film Academy, kuri nyakubahwa directrice wacu Fanny Lavine, kuri banyakubahwa dusangiye ibikorwa muri Burundi Film Academy, hamwe mbwe banyakubahwa abanyesha makuru mwaje kudushikira n'abandi bose batumire bahire mwese tugira amahoro hamwe n'iterambere muri filme Ndundi. Uyu munsi mpagaze ngaha mfise umunezero udasanzwe bivanye n'indoto ntaziga ko zombayeko, ariko kubw'Imana kubw'inshuti kubw'abagenzi naronse byose no munsi vyashobotse kandi vyabaye. Byanatanga gukunda film cyane bona nabiraba nkabikurikirana ariko sinabwabikunde natanga kubikunda afatiye kuri nyakubahwa ngaha umuyobozi wa Burundi Film Academy.
Actually urakoze cyane kuba double hera kudutera intege urakoze. Hama ikindi Libert ibikorwa vyiwe yoba yarabivunjije ingufu ziwe agajisha mw'abantu bantu ibikorwa vyawe donc je nanje ibikorwa byanje personal novuga ngo nico kibazo gihagaze ko cyane. Jewe mu bisanzwe nkoresha filosofi ya Antoine de Saint-Exupéry niyo yavuze ngo niba ushaka kuba ku bwato bunini cyane ntuze umara umwanya munini nyubwira ukora uhiga ibikoresho uzana ibikoresho twuba ku bwato ahubwo wigisha abantu kuba ku bwato ko ntuzomenya n'igihe babwubakiye uzabona ariko barabugenderamo utazi n'ingene byagenze. Nico gituma rero jewe nabonye ko kugira ngo ntere imbere biza kunsaba yuko mbanza guteza imbere abandi mbanza kuduza abandi kugira ngo tujane kuko sinzi ko mwabibonye nitwariye amahawadi menshi hano kandi atana competition yahabaye kubera kwigisha bivuga ngo uko bazotera imbere niko naye nzoba ndiko ndaja hejuru kuruta ariko sico gusa nivyo nabanje gushiramo priority kugira ngo dushobore kubaka umuryango munini je nkeneye kubaka ndifuza ko kuba habaho ikintu citwa uruganda ndakunda kukivuga naco gituma ndagihuza nico uvuze tese bose bazokora filme bose ihangiro ahubwo ni iryo ihangiro ni iryo kugira ngo filme tuzironke hano mu muri zo murabace tuzisohora hanze zije hanze gukompeta hanze. Rero aba bari ngaha si bose bazokora amafilme yabo ariko bari nk'abaseruka imbere nk'abaproducteur kubera ko ni kindi gisata cyo gushobora kuinvestisa ukadandaza muri bino bikorwa bisigurike. Jewe nanje ibikorwa byanje birahari kandi mu byukuri ngira nkoresha imvugo nkumbure abantu bazotahura mu nyuma niba bari ko barakora filme ziri kuri standard ya yindi nahora nkora bisobanuye ko je ndamutse nkoze bisaba ko nca nkora standard iri hejuru cyane. Murumva ko jewe mfise ubwoba cyane kuvuga ngo baye bari ko barakora ibi baba bampushinze kuvuga guti okay urabona mbaye ndiko ndakora filme nkari hana n'umunyeshuri wanje akaba ariko arakora rihana murumva ko byo bibaye nkaho umenga turangana ico gituma bica bimpushinga kuduga rero munyitege ku bikorwa vyanje kuri no ncuro ndiko ndifuza je gukora ibikorwa vyanje kuri standard international munyihanganire kwino mvugo nanzi ko nabivuze ariko ndifuza gukora ibikorwa vyanje personal bizoza biza bifise standard international kugira ngo ushobore ku accessinga aba babe barafata isoko ryo ngaha hanyuma naye mbe ndaraba yuko noshobora guhiga uburyo noshobora ku accessinga ku isoko ryo hanze mbe ndabacira inzira nabo nibaza hondi nzoca n'umundi moving sinzigira nemera ko bansanga hondi murakoze. Directeur na directrice kubakurikira ama social media mazimisi tubona menga hari abantu bandika nk'ivyo byavuze ko byavuye muri mwebwe cyangwa byavuye muri mu banyeshuri banyu mazimisi tubona ku ma social media bavuga ngo directeur na directrice harahiye byarapararanganye kumbure nimba byarapararanganye directeur na directrice barimo muri izo film nimba batarimo isigura yuko rero byapararanganye tugire barimo cyangwa barimo bo ico ndakunda kubwira bo hariho directrice ariko nta directeur hari president kubera ko dufise twebwe ni societe novuga ngo si association kandi ni societe iri personalisée nico gituma afise ukuntu ama fonction agabuye bisigura ngo rero ikijanye no kwinjira muri filme z'abandi ni casting manager adushizemo turajamo kuko si twebwe dukora casting nibo bikorera casting nico gituma rero kandi kindi naco kuja muri filme noneho si uvuga ngo twoja muri filme zabo gusa kandi no kuba tuzigiyemwe ntivyosigura ko byako dukundana no kutazijamwe ntibisigura ko byapararanganye oya ibintu ntivyapararanganye kuko iyo biza ko byapararanganye ntimwamubibona nkuko kandi mu byukuri nababona ko byapararanganye nibo batabibona nibo badafise angle kuko igihe cyose mwagiye mutubona je na Fanny dukora ama projet nta numwe yigeze abaza ngo mbere bati mufitanye contrat imezite ibintu mubikora gute mwese mwatubonye turi kumwe ariko uno musi nabantu bake bazi ngo biriko birakora gute. Ikindi naco ngende ntanze umuco kwico kintu turiko turakura kare je na Fanny Lavine twako turakora nsoro n'umupfakazi gusa byari vyoroshe yuko tuba dufise umwanya wo kuba turiko turaciringa cyangwa dukora ibintu byinshi hamwe ariko kwino ncuro tekereza kuba from the director of Solo the Hero ndiko nkora project 3 nshizeko no kwigisha murazi umwanya film imara agacashira ko nawe project ziwe yamamaza kandi yamamaza ama company menshi afise project dukorana yitwa umufakazi afise n'izindi project nyinshi arakora nico gituma rero twebwe ibikorwa byaragutse si kibazo cyo gucanamwo ni kibazo cy'uko turiko turakura turiko turagura career murakoze. Ni kibazo cyuko kare tubitangura nta byinshi twari dufise turiko turakora ariko uko umuntu agenda kura
ivyo batuvuga ko nta content bari zari zihari ariko zari nke ariko no munsi rero uza kubona hari imvuga ivuga ngo uza kubona nk'aya matara turiko turayinjoyinga ujya twanayibagiye rero batibuka ko amatara ari karaka rizimye niho utangura kubona ko itara ryari ko riraka no kuvuga rero twebwe ubu turiko turakura mu bwenge no mu migambi dufite imigambi myinshi je ndiko ndarota mu minsi mikenyi tuzazosura gushira filme zacu kuri YouTube ico ni kindi kintu gitwara umwanya wa wundi mwahora mubona tuba turiko turakora ibindi bintu ni muri iyo angle rero inyungirihe kuri Libert ukana na Fanny Lavine inyungirihe kuri wewe ukana na Libert igihe sigiti imyaka ni myinshi cheers inyungu ihari ya mbere ari humoriste Burkina pardon Senegal yavuze ngo hakenewe gusa abantu babiri kugira ngo bakore n'importe quoi no kuvuga ngo Fanny Lavine urabona kare afise igitsina gore naye ndi igitsina gabo nishe yes igitsina gabo kandi iyo bishatse birinjira namwe ibi bintu ndafise inguvu zanje ndafise mind yanje naho rafise mind yiwe kuvuga ngo iyo tuzikombinye ni charge negative kuri positive ziratirana no mu mutwe burya no mu migambi nuko nyene gukora na Fanny Lavine bituma jewe aho ngiye kuguruka mu kirere we ababona yuko bisaba guca hasi nanje aho mbonye aca hasi cyane ndabwira nti duga ja kwino level bivuga ngo ni numugisha ndabivuze ko ari umugisha inyungu yo gukorana na Libert inyungu ni nyinshi cyane kuko nibaze uko avant tutaratangura gukorana ego mwari munzi bamwe mwari munzi hari n'abatari banzi aho gukorana nawe hari ukuntu byatumye umenga abantu bose barabaye interesse kuri twebwe ni kwa kundi nyene n'umugisha hagati muri babiri inyuma y'abandi hari abaheje kubashinga intahe nagereje guma gukurikirana Lupita yavuze ko akino gihe wabonye bya bintu jewe uwo muca mwiyumvira kari asha ni hari ndakese oya byagize byazimye ni hari yepfo someone umuntu ashobora kuba biciye hari yepfo go uganuke butandukanye kuko si benshi babikora je ndibuka nkiri muri Isaac TV nije natangwe guha ibiganiro bakinyi ba film ariko gushika no munsi nta muntu zose abagashimwe je nzokiha agashimwe ki wanje naho ngeze so reka nishimira abantu bagiza uwo mutima bakiyumvira ati Libert na Fanny baradufashije reka kumbure n'umugore ashikirwe ariko ikibazo numvise ko hari abagiye baravuga ati abamenyesha makuru badushigikire turi ngaha tuko turakurikirana ivyo wanyu kandi nibaza yuko nta muntu afashwa atifashije burya nje kugufasha utifashije n'Imana yompana kubera ko Imana ifasha uwifashije so je mfashe rino jambo kugira ndabatera intege kuva ntangura nta muntu novuga kiretse umufana inguvu nabonye niz'umufana nta muntu amafaranga nije nimenya buri kintu cyose bisigura yuko rero nimba baraguhaye ubwo bumenyi bakabuguhereza kugira ukore naho kubukoresha kandi urashobora gushika aho wifuza ata muntu agufashije numwe kiretse ubumenyi baba baguhereje sinkunda kubaza ibibazo byinshi cyane ariko cyanifuza kumenya Linda Movies nurubuga ruzo ruri mu minwe ya Libert nujya hawa biri mu minwe ya Libert canke izo mbuga nizi wabo barazifise ku burenganzira bwose ikindi naco ikindi reka ndambe ndacihorera ndaza kwigarukana mu nyuma bakoze urakoze cyane hama urakoze kudutera intege kandi mu byukuri umuntu wese iyo utegiriye ikizere nta nuko ikugirira you have to count on yourself mbere yuko wimvira ko abandi bantu bazogufasha ugomba nawe kuba hari ikintu maze gukora gituma abandi bagufasha urakoze gutanga iyo mpanuro hama abamubona izi company mubona za productions sizanje ni zabo personnel ubu aba n'aba partenaire ntibakira abanyeshuri banje ubu n'aba partenaire nabo dukorana dufashanya gukora no kuvuga ngo aba barashobora gukora ikorwa ku giti cabo uko babishatse simpaka ngo Libert abahari oya ariko mbaye mpari nta problem mugabo barigenga ariko mu byukuri dusanzwe dufitaniye rero ubucuti bwa partnership na Burundi Film Academy. Okay, uno munsi urumwe mu bantu bakunda kuvuga ati yese ndiko ndakora ikintu kugira ngume ndaha sindi ko ndakora ikintu kugira bari abantu bambone
ndiko ndakora ikintu nk'akazi kandi ejo kugira kinshikana handi hantu nifuza kugera kwera ko je ndafise yo ndaba no musi fana ho ndaba si haraba fana ashobora kuba ari umwigema akavuga ati canke je gakora mariage ugasanga barayimubujije bikarangira uno musi mwa mwarafashe inkinyigisho murabigisha bano dufata abanyeshuri kubashiramwo yuko ikintu barimwo arakazi batagiye kurondera ikindi kintu nkuko abandi bantu bakunze kutwita murakoze ico kintu barakizi neza cyane nkitangura nababajije ndibuka ijambo rya mbere nabajije abantu babajije ngo mwege bifuza mufisiye indoto benshi baravuze indoto zabo ariko nta muntu numwe yigeze avuga amahera turabwira nti rero niba mwaje muje kwigisha abantu muri wrong je ndiko ndahiga amahera mwa bino bintu reason why nubwo twigisha tuvyigisha mu buryo bwo kugira ngo bishobore kutubeshaho ivyo barabizi cyane muri production baravyize cyane turiko turakora nk'umuremyi twe nitwe turakora ngo dutora amafaranga uwo munsi dukora nk'umurimyi abiba arima agateragira gasi akagira tutu ansetemo makaronka umwimbo wiwe nikuvuga ngo barakizi cyane ikibazo kiraja kuri Linda uno musi ni giki ubonaco tuma inzozi zawe zihagarara ukumva yuko ibikorwa vyawe bitagiye kubandanya kubera ko uno musi dufise amafamiye uracari muto ndabibona nturagera mugabo peut-être ko usanga warageza atavyonzi nicyaye ikintu ubona cyo tuma gihagarika inzozi zawe kubera ko no munsi turakora ibintu mu ugasanga ari abatatwifuriza kubandanya waje uzanywe n'umuntu canke warizanye narizanye narizanye nta muntu twazanaye yego hari ikintu ubona ikizova kikubera intambaye muri umaze kubona basi muri we kubera ko no munsi turakora ibintu tukavuga ati kiriya kintu kirashobora gutuma akazi kanje gahagarara canke ejo bikagenda ukundi kuntu tukwizere canke Libert tumwizeze yuko ivyo bintu uzobikora mpaka upfuye cyane kuko naje tagahato na wansunitse narizanye kujya umuntu akora ikintu ya mu bwigenge bwiwe kandi nta nuwombuzana intambamye hari nuko gusamagara yonkika. Okay, ikindi kibazo cyanyuma kuri Fanny hari impano uba waronkeje umwe mu banyeshuri bawe ngaha anye canke mubo wigishije ubona ati uyu muntu bya vyigwa natanze ndabona yuko harimwe akantu noba naramuhereje kubera ko no musi washobora kwigisha umuntu ati kimwe guteranya kimwe bingana bibiri ejo bitoye ko ari bibiri ukavuga ati nije nabimwigishije kubera ko dushaka abantu mwigisha bamenya dushaka abantu mwigisha agiye kuri teravuga ati kijya kintu narakimenye kubera urya no musi ari umuntu usanga akina football kubera yiravye kundi muntu kandi agakina ukuntu akina no musi Fanny ubwo ruharago baruhari mu banyeshuri biwe ico naba naragize sinawe hari ikigo waratanze mu banyeshuri bawe uno musi muri abo banyeshuri bawe ibyo basanzwe bakora wowe ubona ukavuga ati burya cya kintu natanze cyavuye muri jewe ndabona ko kiriko kiraba je nibaze yuko kwigisha umuntu atari guhagarara imbere yiwe uvuga ibi canke biriya ako n'imyitwarire yiwawe canke imikorere yiwe urashobora kuba inyigisho ku muntu kandi nizeye neza yuko abarinze batwizera ubwa mbere bakaza muri Burundi Film Academy nuko hariho byinshi bari baratwigiye ko bakavuga ati natwe turagomba guterera iya ntambwe rero ni byinshi kandi na nyamakuru ndabashimira kuko bararinda ko mu producteur ari ugitangura muri bibiri no kurinda cyane nakuko nanje ndagufise. Okay, reka ndabifuriza imigisha kubera ko iyo ntambwe mugeze ko abansi muzobaronka benshi cyane kubera ko ikintu tumenyere hano mu Burundi uyiri kuratera imbere abansi baba benshi ariko ntuzutinye kugira abansi kubera ko abansi zijya vyuzi turonka zose nizabansi nimukore cyane uno musi baza kubona ivyo mugizi kubera ko si twese tubikunda no musi shobora kuba nabikunze ubundi aza kubira bakababara akavuga ati bajya abantu ko bigenze kubi ahubwo rondera abansi benshi cyane kugira ikorwa byanyu bikurikirano cyane murakoze. Yes Starboy nongereka kandi kantu Melody niwe yavuze ariko aravuga ngo iyo bariko rakuvuga nabi ngo bamubajije ngo iyo bariko rakuvuga nabi ngo ubyumva gute aze nti je hako mutamvuga ahubwo mufuma mumvuga nabi hako munuma munceceka nkazima mutuma mumvuga nabi ko umuntu akuvuga ko akuzi kandi wanashaka sindamuge kari n'abansi badanje ahubwo babara abantu babafana badashaka kubivuga eko baba bibonye na cyane cyane ko umufana wacu wa mbere n'umwansi sure deal yep aha urakoze cyane Simon ikibazo cya mbere kiravuga kubijanye n'imigenderanire nabo umwana nubwo yokura ujya atari kigaba abagifitaniye imigenderanire n'abavyeyi kiretse wenyine abaye kigaba akavuga nti jewe papa sindagukeneye ariko umuvyeyi ntihigera avuga ngo mwana anje sindagukeneye gake kabaho naje gituma rero nabano sinshatse kuvuga ngo nabana ariko nshatse kuvuga urugero ni nka example ntanze bano turafitaniye ubucuti kugeza umwe muri bataki bishaka kugeza ino saha barafite ama contract muri academy bari contract zitandukanye naje gituma kugeza ino saha ntibigenga
baracari mu muryango wa Burundi Film Academy ariko mubakeneye bari libre mugabo bizosaba ko basaba impanuro mu muryango nanga kujya kundi bwo wewe woshima umukobwa mugakundana uragenda ugapresenta muhira ni murabo umuntu nashimye kugira nabo barabe ko bamushimye ni muri iyo mvugo rero nshatse kuvuga ko turacafitaniye ubucuti baracari mu muryango wa Burundi Film Academy kuko barafise n'ivyanditse bivyemera yuko bakira abanyamuryango ariko bari libre no gukora ibindi bikogwa hanze ariko bagishije inama ikigo novuga ngo cabareze ico ni kibazo ca mbere nishuye hama ikibazo kiya kabiri nuko aba bantu bariko barakora ise bariko barabikora kugira ngo baronka amafaranga canke sinzi donc bariko barabikora nkuko natwe twabikoze ariko bo bafise amahirwe kuko bariko barakora ivyo bazi ko ari abantu batanguye cinema bavuye muri quartier batarukira kuri kamera kuri screen ariko bano barazi ivyo bariko barabamwo twizera neza yuko ni bamwe mu bantu nandi nizeye ko bazotuma indoto zanje zibimpamo kuko ndafise ama projet menshi nifuza gukoresha abakinyi baba professionnel nuvuga ngo aba professionnel bahari kwino nca nemera naba ariko nabandi ndabemera ariko biroroshe kwemera umuntu uziko uzi ivyo afise na capacité ziwe par rapport y'undi muntu bisaba kurinda kwiga bushasha hama ikindi nkazo cha gatatu sinzi sizibuka neza uravuze gute aha yes aba kuva turi kumwe nuvuga ngo kwiga ntibihera bariko baragira experience du terrain nuvuga ngo bariko barakora ibindi bikogwa kandi bari open hariyo nandi ama formation menshi agiye kuza arabakoregwa cyane kuri aba bamaze kuronka iyo formation y'ubwa mbere kugira ngo bashobore creatinga cyangwa kuboostinga talent zabo cyangwa dreams zabo birahari rero cyane ntiduhejeje ntabwo bahejeje we never finish to learn umuntu yajije kwiga n'umuntu yapfuye ariko uri hano you have to learn yego kandi kabazo ndatekeza kuri Fanny filme yanje by'ukuri ni filme novuga ngo ifite amababi si nayise mayifame kubera yuko ni ibintu tubamwo ni ibintu n'ubuzima tubayemwo kandi bugiye butandukanye ntabwo bufatiye ngo n'umuntu umwe filme ngo naka byagenze ni ibintu ni filme ifite amababi ni filme nifuza ko izomara igihe kirekire by'ukuri sino kubwira ngo izomara igihe iki ariko ni filme byumva ko izomara igihe kirekire n'aba professionnel kuko twaravyize ntituriko turakina ibyo tutazi tuba turi mu bikorwa tuzi twigiye dufitiye ubuhamya ndavuga kuri contract kubera ejo ushaka kugira tukana umukinya buze muri top secret tukumva ngo yagwaye bon iyo umukinya agwaye aba yagwaye nyene ubundi ibindi navyo ni top secret is the top secret usavuga yagwaye atagwaye ibyo tuzovyikemurira twebwe nyene ego sorry uhora wifuza gusohokera ahantu heza kandi hatuje ntandi no kubarira atari muri Hotel Sangwe de Hotel Sangwe de iherereye mu gisagara ca Ngozi neza na neza kwibarabara rija ku kirimba c'umukuru w'igihugu muri Hotel Sangwe de dufise akeye nziza dufise kandi service zihuta cyane dufise kandi parking nziza kuko umutekano w'imodoka zanyu dufise ivyumba vyiza dufise amasare manini yagutse yo gukorera mu imanza zitandukanye kuri comptoir ukihagera woca wifuza kunywa ibihari byose kuko atana kimwe gihari wogaye wifuza gufungura dufise ibiribwa byinshi byiza kandi bitandukanye akabijya rero bigushikira mu mwanya muto ivyo byose ndakudondaguriye ntahandi uzobisanga atari muri Hotel Sangwe de Hotel Sangwe de hitamo neza ubeho neza ufise icubaza hamagara kuri 68 24 24 34 canke kuri 79 93 92 95